Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today, I believe say a lot of una don hear the latest concerning Ike Ekweremadu, wey be the former Senate president, and him own wife, how e be say yes, dem dey right now for UK. According to the news wey be say e dey reach our table, the breeze of nemesis don catch up with am and him own wife. Dem don arrest am for UK. And wetin be the reason why e be say dem arrest am? Him carry him own wife. Dem talk say e dey sick of kidney problem. And instead for am, him wey be Ike Ekweremadu to donate kidney to him own wife or one of their children to do that one, e no gree. E carry homeless boy, boy wey be say dem know say poverty wan kill. Dem carry am, do passport for am. And e no be just ordinary boy. Boy wey be say e never reach, na underage, 15 years old. Dem carry am enter UK, wan go collect him own kidney, give him own wife. This one na the report wey be say we dey receive right now. And there, as dem enter hospital, UK wey be say yes, system dey work. Even ordinary blood test, dem fit tell you your age, even though say you no know your age. Dem think say na Nigeria wey be say nothing dey work. Dem carry that their mentality of daftness enter UK. Dem wan go exploit the life of innocent child, all because of say e no get voice, e no get money. Now, the reason why e be say dem want make we continue to dey poverty na im be this very one, so that dem go fit get anything, anytime wey e be say dem need am. Just imagine, you get children, you no carry your children. You yourself, you no fit donate your own kidney. You get relatives, family, you no fit call them, make any of them donate kidney. You carry innocent pikin for streets just because of say any amount wey be say you offer to am. That one will just first of all hear UK. Whether you wan go die for there, e no concern am. Because of poverty, e go just agree with you, make e go. Eh? You wan use that opportunity, go collect your own kidney, give your own wife wey be say e don almost live your own life finish. Eh? E don almost end, e reach your own end. Una no wan die, but una wan make other people dey die. Eh? Just imagine. This one na senior advocate of Nigeria, even to the extent of deputy senate president. All right, just hold on a bit. Make we do one or two readings from inside this very one. I believe say you will understand much better the stage wey be say these people dey right now for the hand of UK police. All right. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the former Senate president, wey be say him name na Ike Ekweremadu, and him own wife, wey him name na Beatrice Nwanneka Ekweremadu, don deny the report wey be say e dey for their head right now, wey e be say dem dey talk say dem plan to harvest the organ of a minor, which is an underage. And still on top of the matter, dem come make us understand say, make we remember say Ike Ekweremadu and him own wife, on Thursday, dem formally charge them with conspiracy to facilitate the travel of a minor, which is underage, for alleged organ harvesting. And again, dem come talk say the couple, which is Ike Ekweremadu and him own wife, dem appear before Umbridge Magistrate Court on Thursday and dem deny them bail, which is after e be say dem don arrest them, dem present them before the court, but for that process, dem deny them their bail, say dem no go fit bail them. And again, dem come talk say the reason why e be say dem deny them bail, dem talk say dem bring homeless 15 years old boy to the UK from the streets of Lagos. But Ike Ekweremadu, through him own lawyer, wey e be say him name na Gavin Ewin, tell the court say no stage wey e be say dem take arrange transport for anyone with intention to make sure say dem exploit them. And again, dem come talk say, according to Daily Mail, Ewin, wey e be own lawyer so, e talk say no question, say this one na serious allegation. Mr. Ekweremadu na member of the Senate of Nigeria, and previously, e don hold a lot of senior role for Nigeria as deputy president of the Senate. And dem come talk say he na also member of the Bar of Nigeria. And no be only that one, he na principal for law firm wey be say e also bear e own name. And if we gather all those qualifications wey be say dem don mention so concerning Ike Ekweremadu together, e go beyond a person wey be say we just talk say na good person. Rather, na person wey be say e don live a blameless life as a public servant. And again, dem come talk say the lawyer wey be say dem dey call Antonia Gray, wey e represent Mrs. Ekweremadu, e talk say her own client, which is the wife of Ekweremadu, so say e never put e hand for anything wey be say e dey hot before or involve for any allegation or illegal trafficking of any young person. Mr. Lawyer, na true, e fit be say na true you talk, but anything wey be say man dey do for life, e dey start one day, and condition also dey give room for people to try wetin dem never try before. If your wife no involve for this kidney problem, I no believe say you get any reason why be say you go carry anybody for streets enter UK say you wan go do transplant. No. Situation compel una to take this very journey right now. We no stand here to be any judge, but we just dey compare issue with issue wey e be say yes, una dey table before us say una never involve for anything corruption before. We no dey talk about money. Na the one wey be say e reach our table, na im we dey put our mouth right now. You see, Nigeria na place wey be say una believe say una money fit do anything and una fit buy anybody at any time. Na the reason why e be say una no want make we better, make ordinary Nigerian better, so that at least we will get voice and decision for our own self. Una believe make una put us for the kind of situation wey e be say anytime wey una take need our attention, we go dey there for una. Yes, na the stage wey e be say we dey for this country today, na im be this very one. Just enter the street of Nigeria. Anybody can do anything for the sake of 10,000 naira. We know say 10,000 naira no be anything. Anybody ready to do anything today just for the sake of 10,000 naira, abi 20,000 naira, just for them to eat. Yes, the poverty don reach to that very extent. No dey talk of a boy wey e be say e dey homeless. E hear say you wan carry am go London. E no even care wetin you wan go do for there. E no wan care, even though say you wan go die for there o. For e own mind, e better make e even enter that London, make e die there, than to say e remain for inside this country. Hear where the whole issue for dey start, say na homeless boy. Homeless. Ike Ekweremadu, as former Senate deputy president of the Senate. Why we never hear for your own history say you don dey carry people dey enter London, say you wan help them? How many we don hear? How many people you just carry for streets, say you carry enter London, say because of say you see say dem dey poor? How many we don hear? No one. Why this one own come come out suddenly? If you no talk say you get any interest for your own personal selfish benefits for the head of this young boy, wey e be say e no get voice, e no get anybody wey e wan speak for am. Eh? Una no wan die, but rather una choose to dey use the lives of Nigerians dey renew una own. Eh? Una see the kind of life wey e be say una dey live? Una see the kind way wey e be say God go take dey judge una one after the other? I no care to know where you for dey come. I no care to know your antecedent. I no care to know the kind of background wey e be say you get. I no care to know. In as much as una vow to make Nigerians continue to dey use their own life dey substitute for una own crime and una own useless ways of life, with God, we no go ever forgive una, and we no go ever still forgive una. Yes, una decide to conspire together, carry 15 years old boy, do passport of about 25 years old for am, carry am enter London just to collect e own kidney to replace your own wife own. Na your own wife na e good to live, right? This boy, e no deserve to live. For all the enjoyment wey e be say una don eat, your wife still get kidney problem. For all the money and everything, this one no prove to una say this money e no fit sustain life? Eh? This one no prove to una say money no fit buy life. E no prove to una say this money, e no fit hold una back, make bad thing no happen to una in the time wey e be say e suppose to happen to una. Eh? For all the good good food wey e be say una dey eat, eh? For all the caterer wey e be say una don employ to una sef, eh? For all the air condition for office, house, toilet, everywhere, good lives. Your wife still develop kidney problem. Eh? This one na proof wey God dey try to give una lesson. Make una hear word say, e no be to exploit people, no be im people go take live happily, no be una go take live happily or live the best of life wey e be say una want make una live. Rather, live, make others live. Yes, live, make others live. Na the simple message na im be this very one. But una pay deaf ear to the voice of God right now. E dey try to pass a message to una and people like una now for this situation. Just imagine, wake up, pick a boy for the streets, carry am enter embassy, do passport of 25 years old passport for am, carry am enter London just to harvest im own kidney, give your own wife. You get children. Ike Ekweremadu, as a senior advocate of Nigeria and former deputy Senate president, you know wetin law talk concerning all those issues. But una believe say just like as no system dey work for Nigeria, na so e no still dey work for other country, right? This one na the truth. Because for here, Nigeria, una no fit detect anything. No system to detect anything. Una believe say una go still carry somebody like that enter UK, say dem no fit detect am. Eh? Abroad, wey e be say ordinary blood test, dem fit tell you everything about your own history of life. How many days you don labour? And even though say you dey labour with stress, the kind of work wey e be say you dey work, dem fit tell you for your own system. Na you carry 15 years old enter, say make dem collect your own kidney, say na adult. You no see where God dey expose una? Una no see the distance wey e be say God dey carry una dey go? Eh? This one suppose to serve as a warning to others to learn from. And one thing wey e be say e make us happy, e come still happen for foreign land wey e be say yes, law dey work. Yes. I wish na Nigeria now, una go do am mago mago, use money settle ground, then una go come outside. Thank God say na UK e for happen. And one thing wey e be say we dey pray for, make we no hear say dem wan extradite this kind of person come Nigeria, make e come face law for Nigeria. Because the day wey e be say UK make that decision, na that day this matter die. A boy like this no go get anybody to fight for am. Ehen. Make UK handle Ike Ekweremadu and im own wife. Make dem give dem wetin dem deserve. Na wetin we wan hear concerning this matter na im be this very one. No be just to use hand rub am back and front and let dem say make dem come settle am for Nigeria. We no wan hear situation like that. If there be any case say dem find these people guilty, dem still dey talk say na allegation or allege, no problem. Make una examine dem well. Ehen. If dem find dem guilty, make dem face the law. Nobody, according to as we dey hear am o, dey above the law. I no believe say Ike Ekweremadu and im own wife, dem be exceptional. All right, my great and wonderful people. Na so we go talk am reach concerning this matter. We will leave una now make una share una own opinion with us for the comment section. And before then, wan quickly use this medium to appreciate each and every one of you wey be say e stay with us up to this moment. God Almighty will bless you. Your effort towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg, make you no forget to help us share this very one as well, so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe for one thing say information na power. And as we do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.